Ni sa bula vinaka tale mai ki na dua tale na noda itakitaki ni noda gauna. Ena macawa oqo eda na gade sara tu mada ki na yanuyanu turaga mai Bau. E kilai na yanuyanu oqo ena kena itukutuku makawa ni a bau vakairogorogo sara tu ena noda vanua. E cavuti e vuqa sara na italanoa makawa kei Bau ena veitukutuku makawa kei Viti, ka vakabibi ena kena vakalotutaki na noda vanua. Ia ena kena sa qai mai cava toka ga na macawa bibi ni Bose ko Viti, ena via dredre meda na lako sivita kina na itukutuku ni vanua vakaturaga oqo. Ena noda italanoa edaidai, eda na laki sarava kina eso na tikina rogo ena yanuyanu turaga mai Bau, ka ivakadinadina bula tu ni itekitekivu ni kena vakatetei na rarama ni lotu ena noda Viti. Ena itukutuku raraba kei Bau ena veitarogi vanua, e tukuni ni ra a biubiu mai Kubuna e Wainibuka o ira na turaga ni Bau. E dua na iwase a laki vakaitikotiko e Kaba, ka dua tale era tiko e Taikobau, na baravi kei Viti Levu ka qaravi Bau. E kena turaga e liu vei ira na toka e Taikobau na turaga Roko Tui Bau mai na Vusa Ratu, ka nodra vunivalu o iratou mai na yavusa Tui Kaba. Ena gauna oya, era a taukeni Bau o ira na gonedau ni yavusa Ulunivuaka. Ni da gole ki Bau edai, era se dei vinaka tu e vica na tikina ka ra dau rogo ena gauna ni bera ni cabe kina na lotu. Me vaka eda raica toka eke ena bure kalou ko Vata ni Tawake, e a kainaki ni bure ni kalou ni Kalou ni Valu ka vakatokai ko Cagawalu, a ivakaraitaki ni raraba ni yadrena. Era a dau mai cabori taumada kina o ira na bokola ni qaqa mai na dua na vakacibi valu. E a dau duri e matana na vatu ni bokola, na vatu e dau bolai kina na nodra qavokavoka o ira na ise ni valu mera bokola. Ena dua na itukutuku ni Vata ni Tawake e a wasei toka vei keitou ena neitou sarasara voli, keitou a vakataroga kina se cava na vuna e a sega ni basu sobu kina ena gauna era sa basu kece kina na vo ni veibure kalou eso. E a qai talanoataki vei keitou ni yavu ni Vata ni Tawake edaidai e sa mai nodra ibulubulu ka idavodavo koto vakadua o ira na turaga ni Toga Matanisiga, ka ra veivuke vei Ratu Seru Cakobau ena ivalu ni lotu mai Kaba. E bibi duadua na italanoa ni valu oqori, ka ni vakadeitaki kina na nona qaqa ko Ratu Seru ena veiyanuyanu kei na veivanua kece e Viti, ka vaka kina na kena lamata na lotu vaKarisito me vakabauta e tauri duadua ena noda vanua. Ena siga edaidai, eda raica ni ra sa maqusa tiko na marama ena yanuyanu turaga e Bau, ena kena vakarautaki tiko na vanua mera na mai qaravi kina na lewe ni Bose ko Viti. Oqo ena kena se qai cabeti Bau tale mai na waqa ni sulu ni lotu, ka biuta taumada na kena matasawa ena 152 na yabaki sa oti. E a tara na Ratu Cakobau Memorial Church ena 1959. Na veivatu ka sa kena lalaga tu oqo, me vaka sa talanoataki oti, era a kau mai ena veiyavu ni bure kalou era a dau duri tu ena loma ni koro e Bau. O Komai na Dudu Kilagi e dua vei ira na kalou ka dau tiko ena kena bure kalou e Verata kei Rewa. E dau kilai tale ga ena yaca o Tavealagi. Sa i koya na kena ivakatakilakila ka sa toka ena doka ni valenilotu e Bau, me ivakadei ni sa sega ni qarai tale e dua na kalou vu, ia sa kena isosomi na Kalou sa tabogo. E vuqa vei ira na dau vakadikeva na veitukutuku makawa kei Viti era tokona ni nodra a maroroya na lotu ko Ratu Seru Cakobau e a vakadeitaka na nodra qaqa vakaivalu kei na iwiliwili ni nona vanua qali. E tadrava toka oqo na itaba e dua na ivakaraitaki ni nodra veivutuni dina. E raitayaloyalotaka e dua na vakanuinui e sega ni ra qai lavota tale kina e dua na ka. Ia mera sa solia na nodra bula vua na Kalou, ka ra sa vakabauta ni na qai karona ka maroroya na nodra vanua. Na nodra idabedabe na turaga ni Vunivalu e se lala koto ga. Na idabedabe oqo e a lolomataki ki na valenilotu ena 1980 mai vei Adi Litia Kaunilotuma, na gone marama lailai luvedra na Vunivalu sa bale, o Ratu Sir George Kadavulevu Cakobau. Na kena dabe vakamatau toka ena sa ni tutu ni vunau kei na ruku ni kauveilatai ena ulu ni valenilotu e vakaraitaka tale ga e dua na vakabauta makawa vakaviti. Ka ni o ira na bete era voleka duadua vei ira na Kalou vou. E kena ibalebale ni o ira tale ga na turaga era sa mai vua na Kalou vou. E vakadeitaki tale ga kina e dua na vosa ni vuku ni o ira na turaga era sa mai vua na Kalou. E vakadeitaki kina na nodra vakabauta na lewe ni vanua ni dabe toka o koya na turaga ni vanua ena ruku ni uli kauveilatai ena ulu ni valenisoro sara e cake, ena kedra isema tiko ko koya ki vua na Kalou sa tabogo era sa mai masuta tiko ena siga edaidai. Kila ni matata tu beka vei keda na ka sa tu na ivola me vaka ni sa vakaraitaka tiko. Na cabe ni lotu a cabe vua na turaga na Vunivalu sa bale, Ratu Seru Cakobau, ena 1854. 1854, ena yabaki era ciqoma kina o ira na lotu. Dina ni dredre sara vakalevu na nodra mai tovolei tiko mera lotu, ratou na veivakalotutaki era vakaitikotiko ga mai Viwa. Sa ra qai dau raica tiko mai o ira na nodra dau tiko na turaga na Vunivalu oqo mera tovolei mera veivakalotutaki. Kila ni dua sara na veivuke levu ena nodra vakalotutaki o ira na marama o Tidra, o Disamanunu. Dua na marama veivuke sara vakalevu ena nodra mai vakalotutaki na marama oqo. Ia na meu vakavakaraitaka toka na gauna sa ra qai lotu kina, ra ciqoma na lotu ena ika30 ni Epereli, 1854. Ra qai papitaiso ira ena ika18 ni 1857. Ya na gauna sa ra qai papitaiso kina. Ia mai na gauna ya era ciqoma, sa qai lako beka na veikauyaki ni lotu, sa ra qai papitaiso kina o ira me sa qai soli kina vei ira na yacadra na Epenisa. Ya na gauna sa ra qai papitaiso kina. Na veitiki ni vatu oqo ka dau dave taumada kina na dra ni veivakararawataki, e sa itawatawa toka ni dua na wai makare me na dau tavaka na nona vakacurumi e dua ki na isoqosoqo lotu. E ka talei ni da vakasarava toka e dua na ivola tukutuku galu ni nodra a vakararamataki e dua na kawatamata, ko i keda na iTaukei kei Viti. Mai na vica vata na veitevale ni vunau vaka oqo era a rogoca kina na kaci malumalumu ni veivutuni o ira na noda qase, a yaco kina vei ira na veisau me ra qai vaka na koula dina. Ena rairai vinaka me na dua mada na cegu lekaleka, ni se bera ni da na qai tomana tale na noda veivakasarasarataki. Me vaka eda sa sarava toka mai, e dua na ka e matalia toka kina na yanuyanu turaga, ni ra se devi vinaka tu e vuqa sara na ivakananumi ni itovo ni bula makawa ka se kilai tu kina na noda Viti. E vica tale eda na vakarau sarava yani oqo, me vaka na vanua ka vakadeitaki taumada kina na vu ni nona vakatulewa na Vunivalu ka Tui Viti, ko Ratu Apenisa Seru Cakobau. Na vunikau levu se vunibaka levu e dau kilai tu ena gauna ni valu ni ra dau mai lilili kina o ira na bokola ni bera ni ra vavi. Ia edaidai e toka tikiva ga e dua na vale e sa rairai makawa sara toka. Keitou a qai kila e muri ni vale ni volavola ni yasana makawa o Tailevu, ka laurai toka na itaba oqo ni ra soqoni koto ena ruku ni vunikau levu e Bau ka toka tikiva na vale ni volavola oqo ena soqo lagilagi ni veibuli ena 1959 vua na turaga Vunivalu sa bale ko Ratu Sir George Kadavulevu Cakobau. Edaidai sa mai duri vakanomodi toka na imatai ni vale ni volavola ni yasana oqo. Ia a tu e Bau na vale ni volavola ni yasana o Tailevu donuya na nodra gauna na turaga na talai sa bale ko Ratu Sir Lala Sukuna. E a sa qai mai tokitaki i Vunivivi me yacova mai na gauna oqo. E sa tiko e dua na lalawa me na vakacokotaki tale vakavinaka na valenivolavola makawa oqo e Bau ena loma ni tolu na yabaki mai oqo. Ni keitou biuta na vunikau levu, keitou sa tekivu raica na veivakatunaloa eso ka ra sa vakarautaki tu me baleta na soqo bibi ni bose ko Viti. Oqo e wili kina na kedra sa vakarautaki vinaka tale tu ga na icili. Ia mai na vanua keitou duri toka kina oqo, keitou sa volekata sara tiko yani na koro o Lasakau. Ia ni se bera ni keitou yacova yani, keitou a lako sivita taumada e vica na veiyavu makawa eso, ka tukuni vei keitou ni nodratou toka na matavuvale vakaturaga. Na vanua tale ga oqo e maroroi koto kina e dua na italanoa bibi ni kena tubu ka vakadeitaki na lewa ni Ratu Epenisa Seru Cakobau ena loma ni yanuyanu turaga. Oqo ko Ucui na Bou, na vatu ka ivakananumi ni veibuli vei Ratu Epenisa Seru Cakobau, na luve i Ratu Tanoa Visawaqa, ena gauna era a tara kina na bai e Lomaibau na kai Lasakau. E taka mai kina na yaca sa ca ko Bau, ena kena sa vakayavuya o Ratu Seru na koro, a donuya na veivereverei vua na turaga tamadra na Vunivalu, o Ratu Tanoa Visawaqa. Turaga oqo Ratu Cakobau a levu tu na watidra. A vica toka na watidra sa mani qai kerei e dua na gauna me na sagai me ra vakalotutaki. Na sala rawa ga era na qai rawa ni lako yani kina na lotu me voleka yani vei ira na turaga oqo mai na nodra na marama Disamanunu, na ganedra na Roko Tui Bau. Mo sa qai rawa kina ni ra toso voleka yani vua na turaga na Vunivalu. Sa qai ratou lako tiko mai na daukaulotu mai Viwa. Ena nodra mai raica tiko na marama oqo me rawa kina ni qai malumu na turaga oqo me sa qai ciqoma kina na lotu. Na vakanananu ni kena a tara o Vunirara e a vakatura ena loma ni bose lawa taumada se Legislative Council e dua na turaga ni Idia ko A.D. Patel. Ena yavu ni nona vakatutu me na vakaduri taumada e Bau e dua na vale me ivakananumi kei Ratu Epenisa Seru Cakobau. Ia me vakailavotaka ka cokonaka na matanitu ka veiliutaki tiko. Ena vica tiko ga na yabaki sa oti, e a sa qai mai vakavinakataki tale kina na ivakananumi oqo. E sa mai cecebue tale tu ga e Mataiwelagi na Drotini kei Viti me ivakananumi nei ira na luvena, ka ra bau vakaitavi tu mai ena kena sasagataki na noda tevu vinaka na iTaukei. E dua vei ira na mataqali sasaga vakaoqo sa i koya na nodra na baci mai vakaicili toka ena loma ni bai vakaturaga na qase levu ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. E vakatokai na itikotiko oqo me ko Waimaro. E a nodra icili tale ga ko Kuini Lisapeci na iKarua na Ranadi ena nodra sikovi Viti mai ena yabaki 1982. Eda na qai tomana tale na noda italanoa ni oti na cegu lekaleka oqo. Na yanuyanu turaga, me vaka eda sa sarava toka mai, e vaka e matanataka e vuqa na yavu ni noda bula na iTaukei. Me vaka na ituvatuva ni koro, na qaravi turaga kei na vakabauta makawa vakaviti. Meda sa sarava sara mada yani na iotioti ni wasewase ni noda italanoa. Eda sa dagava toka yani oqo na Sautabu. Era maroroi tu kina na yagodra na veivunivalu era sa bale, me tekivu mai vei Ratu Buinivua ka Nailatikau, ka kilai tale ga me ko Ratu Naisevu ni Qele. Ena loma ni vakanomodi ni delana tabu oqo e Uluinaceva, e totoka ka vakaciri loloma ni ratou kabuyawa toka mai na ucuna o Kaba, o Kiuva, kei na vica na veikorokoro ena baravi vakaceva kei Tailevu. E vica wale ga vei ira na koro ka ra qali vakabau. Ni bera ni qai mai tara na Sautabu vou, e a dau duri taumada i liu e Uluinaceva na kedrau ibulubulu ko Ratu Seru Cakobau kei na marama Radini Levuka ko Adi Samanunu. Oqo e dua na kena itaba ka se tauri ena yabaki 1959. E rau laurai tiko ena itaba na turaga na kovana ena gauna koya, o Sir Kenneth Maddox, kei na turaga vunivalu sa bale, o Ratu Sir George Kadavulevu Cakobau. Vinaka. Kila ni levu na ka beka sa da qai mai wilika tu, da raica tu na siga edaidai na veisau era kauta mai na turaga oqo ena gauna sa ra ciqoma kina na lotu. Matai ni ka ra, o ira mada ga vakai ira na veisau ni au a vakaraitaka toka e liu na levu ni nodra lewe ni vale. Dua na ka qo gauna sa ra qai vakawati kina, sa qai ra vakaraitaki me sa na dua ga na watidra. Sa ra qai taura kina na marama o Adi Samanunu me watidra, sa ra qai papitaiso. Ya gona na matai ni ka a yaco. Kei na ikarua na nodra veisau beka me sa ra biuta na veikanikani vata kei na nodra sa ciqoma na lotu, ka ra basu tale ga kina na veibure kalou ko ra dau tu kina beka e liu ena nodra vakabauta, ka ra dau tu kina na veivale vakaviti qo, sa ra basu kei na kena veiyavu kece beka ko sa da qai raica toka ena valenilotu mai Bau. Ko sa qai neimami valenilotu toka na siga edaidai, ya na yavu gona ni veibure kalou makawa. Dina ni sa ra basu ya, e dua ga sa vo tiko, ko keimami sa maroroya toka qo, sa keimami vakayagataka toka me neimami vale ni bose, ya Ulunivuaka. O Vatanitawake, ni vosa tu, Vatanitawake. Vinaka. Ia au na ka beka ga au rawa ni via kaya ke, au via vakavinavinaka vakalevu ga vua na turaga ko ya ciqoma na lotu. Vua na turaga na bale na Vunivalu, Ratu Seru Cakobau, ena nodra vakatulewa, ena nodra digia na sala me ra ciqoma na lotu, ka sa da mai rarama tu kina oqo. Na noda sa mai rarama tu oqo ena nodra raivotu, nodra raica na lotu, nodra raica na kena vinaka. Ko sa da mai kaya, au kevaka e ka mo dua na ka, au mo vakavinavinaka vakalevu vua na turaga oqo. Au kila ni vei keda na lotu duadua ga ko keitou kerea mai kina oqo me gole mai Bau, na lotu duadua ga ena rawa ni tauri keda vata tiko. Dua na ka oqo vata kei na vanua, e dua na ka oqo eda na sega ni tawasea rawa, na lotu, na vanua. Baleta na vanua ena lako vata tu ga kei na lotu, na lotu ena sala vata tu ga kei na vanua. Ko kaya toka kina ni rau ka bibi ruarua na ka oqo, ka au via vakavinavinaka vakalevu ena nodra raivotu na turaga bale sa ra bale, na turaga Vunivalu sa bale, ena nodra mai ciqoma na lotu, ka sa da mai rarama tu kina, ka sa lesu tale mai qo vei keitou oti e 152 na yabaki, ka au vakavinavinaka tu kina, ka au nuitaka tu ni dua na isema oqo vei keitou mada yanuyanu, au raica kina ni sa mai tauyavu na bose oqo. Keimami sa lako mai, e so na isema makawa tu vei keitou mai na veiyatu yanuyanu i Lomaiviti, vakabibi vei iratou na neitou na qali vakabau. Ra basika tale mai na isema oqo ena nodra mai semati ira tale vei keimami. Dua na ka sa mai luluqa tu, dua na ka sa mai sega tu ni laurai. Io, na kena lako mai oqo na lotu e semata tale mai na veika kece oqo ka noqu sa dau mai toka mai raici ira na dau lako tiko mai, sa ra mai semata tale tiko na sema, sa dua na ka na noqu dau luluvu ena ka sa mai basika tiko. Na kena sa mai semati tale tiko na vanua. Io, kena usutu tiko mai na lotu, ni na lotu sa qai muri tiko mai na vanua me veisemati tale tiko mai. Kau ka ga au via vakavinavinaka kina vakalevu vua na turaga ya vata na Kalou da masulaka tiko ni na nona ituvatuva ga, e. Vinaka vakalevu sara. Sa i koya oqori na lewe ni noda italanoa ena macawa oqo. Keitou nuitaka ni ko ni marautaka na veika o ni bulagoci tiko yani kina. Ena macawa mai oqo eda na sarava kina na iyaloyalo makare ni Bose ko Viti mai na yanuyanu turaga, ni vakavotuya mai vakavoleka na veiwekani e umani toka kina e tolu na noda yavu bibi ni bula vakaitaukei. Na noda veiwekani ka ka veimositi dina vakadra. Na keda isema ki na veiyavu tabu tale eso mai na veiyavusa. Kei na itavi ni lotu ena noda vakaduavatataki. Mo ni kakua ni calata. Me yacova na noda gauna ka tarava, o yau na nomuni dauniveiqaravi, o Manasa Vatanitawake, ni tei moce toka mada.